Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál husu PNTL atu komprende servisu jornalista nian iha fatin públiku. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes hato'o lia hirak ne'e relasiona ho aktu PNTL nian ne'ebé detein jornalista na'in-rua bainhira hala'o hela servisu jornalístiku nian iha merkadu Kampung Baru, Dili. Iha altura ne'ebá, polísia hadau tiha ekipamentu jornalista nian ne'ebé halo hela kobertura ba prosesu eviksaun husi ekipa SEATOU ba negosiante ambulante sira iha merkadu Kampung Baru, tersa-feira kalan loron 2 fulan Setembru tinan ne'e. Sesta-feira ne'e, Sekretáriu Estadu liuhusi konferénsia imprensa hamutuk ho Komandante Munisípiu Dili, husu ba PNTL atu respeita funsaun jornalista sira-nian iha terrenu. Governante ne'e mós husu Komandu Jerál PNTL ba oin labele akontese tan aktu ida-ne'e hasoru jornalista sira. Obrigadu ba imi-nia prezensa mai iha Komandu Jerál. Ha'u ohin mai hasoru malu ho señór Komandante Jerál atu bele troka impresaun. Ami, ha'u Komandante Jerál troka impresaun atu oinsá ita-nia maun-alin sira husi seguransa, liuliu polísia, atu bele oinsá bele mós komprende ou respeita funsaun kolega jornalista sira. I liga ba kestaun ne'ebé foin daudaun akontese iha loron hirak liubá, ha'u mai halo hanesan troka impresaun ho señór komandante, atu husu katak karik ba oin situasaun sira hanesan ne'e labele akontese tan, labele akontese tan, i ida-idak hatene nia funsaun. Tantu jornalista mós nia hala'o nia knaar hanesan traballadór de informasaun. I maun-alin sira husi polísia mós, sira ajénsia operadór ba defeza no seguransa. Entaun, seguransa ho estabilidade. Ne'ebé ida-idak hala'o nia knaar. Tantu dezentendimentu ne'e sei la akontese bainhira ida-idak hatene nia funsaun. Ne'ebé ohin ha'u mai ko'alia ho señór komandante, i ha'u ho señór komandante hanoin katak presiza sosializasaun lei komunikasaun sosiál, kódigu étiku jornalizmu nian, liuhusi hanesan halo semináriu ida, halo reuniaun ida konjuntu entre, por ezemplu, hanesan Konsellu de Imprensa, SECOMS, hamutuk ho dirijente sira husi PNTL, atu nune'e bele esplika kona-ba oinsá lei komunikasaun sosiál, kódigu étiku jornalizmu nian, i no mós vice-versa, jornalista mós bele hatene oinsá knaar operadór. Enkuantu, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa promete, ba oin instituisaun PNTL hamutuk ho governu sei realiza semináriu ida hodi sensibiliza kona-ba papél no funsaun servisu jornalista nian ba membru sira. Hanesan ohin señór Sekretáriu Estadu hatete, ba oin ita presiza halo edukasaun sívika ne'e, tenke ba, ita tenke realiza ne'e. Para atu nune'e, parte seguransa mós hatene duni kona-ba knaar be mídia ne'e. I parte mídia mós, iha buat balu, sira mós tenke hatene kona-ba servisu polísia ninian. Ne'ebé dala ruma hanoin katak be mídia ne'e, nia bele soroba tama buat hotu lae. Iha limitasaun ne'e, ida. Tanba ne'e maka ohin ha'u ko'alia ho Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu para atu nune'e, depois de ida-ne'e, ita realiza semináriu, workshop ruma para atu nune'e, hodi esplika kona-ba ida-ne'e. Liuhusi sala, liuhusi fallansu sira-ne'e, ita labele nonook, mas ita buka atu hadi'a ba oin. Se ha'u defende direitu ha'u-nia membru sira, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu defende direitu mídia sira, ita la iha titik temu. Atu dezenvolve rai ida-ne'e, mídia sira-nia be peran ne'e importante tebes. Ne'e ka lae? Ita-boot sira presiza atu publika be servisu polísia nian ba iha ema hotu hodi hatene. Polísia halo la saida, mas naran sira, polísia mós tenke iha para atu nune'e asegura ita-boot sira halo servisu. Se seguransa la iha mós ita-boot sira halo servisu hanesan. Ne'ebé ita ne'e kompleta malu. Ita identifika iha dezentendimentu sira-ne'e, ita buka para halo loos. Se ita la halo loos, agora ita, se ita la mak prepara diri ba oin, se tan mak atu halo. Ita Polísia mós ita rekoñese katak tinan 24 nia laran ne'e, ita halo buat la loos mós ba. Iha okaziaun ne'e, Konsellu Imprensa mós hato'o lamentasaun ho aktu PNTL ne'e, no konsidera hahalok ida-ne'e estraga imajen liberdade imprensa Timor-Leste iha mundu, no bele fó impaktu ba ranking imprensa ninian. Aleinde ne'e, aktu polísia ne'e kontra mós konstitusionál RDTL, artigu 40 no 41, kona-ba liberdade imprensa no liberdade espresaun, inklui Lei Komunikasaun Sosiál, artigu 41, kona-ba liberdade ba informasaun nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.